Һаумыһығыҙ беҙҙең бәләкәс дуҫтарыбыҙ. Бөгөн беҙ һеҙҙең менән эшләп табылған бер һум дигән әкиәт тыңлап үтәсәкбеҙ. Донъяла булған ти бер тимерсе. Уның булған ти берҙән-бер ялҡау улы. Ундайҙарҙы көндөҙ сыра яғып эҙләһәң дә таба алмаҫһың. Үҙе көслө, һап-һау булһа ла, ашап-эсеп ала ла, мейес башына менеп, рәхәтләнеп аунап тик ята ти. Атаһы ҡартайған, бер көн шулай саҡырып алған ти улын. Улым, мин ғүмерем буйы эшләнем, донъя көттөм ти. Ә һинең эшләп бер тин дә аҡса тапҡаның юҡ әле тигән ти. Бер һум аҡса табыу ҙа булдымы ни бер эш тигән улы. Улайһа, кәсип ит. Бер һум аҡса эшләп тапһаң, мин һиңә бөтә донъямды мираҫ итеп ҡалдырырмын тигән ти. Тапмаһаң, минән тутыҡҡан сөйләнме типмә тигән ти. Нишләргә? Ялҡауҙың буштан килгән мираҫты алып ҡалғыһы килә. Ә эшләргә ибана. Атаһы менән һүҙ көрәштерергә файҙаһыҙ икәнен яҡшы белә ине ул. Әсәһе улын бик йәлләгән ти. Шулай бер ваҡыт, уңай ваҡыт табып, бына улым һиңә бер һум аҡса, ошо аҡсаларҙы ал да, ҡырҙа, урманда йөрөп кил тип әйткән ти. Атайың эштән ҡайтҡас, һин дә эштән ҡайтҡан кеше булып, ошо бер һумды атайыңа бирерһең тигән ти. Улының ҡыбырлағыһы ла килмәй. Әммә нишләһен? Мираҫты алып ҡалғыһы килә. Әсәһенән бер һум аҡса алып, икмәк, ҡатыҡ, ҡорот алып, урманға сығып китә. Көнө буйына ашап, эсеп, үләндә аунап, һауалағы ҡоштарҙы һанап, кискә өйгә ҡайтып инә. Ҡайта ла атаһына бер һум аҡсаны бирә. Мә, атай, ал. Был аҡсаны эшләү миңә бик еңелдән булманы. Көнө буйына бил бөктөм ти. Атаһы аҡсаны алып, әйләндереп ҡараны ла, юҡ улым, был аҡсаны һин үҙең тапмағанһың ти. Улы, яурындарын ғына һелкеп, ышанһаң ышан, ышанмаһаң юҡ тигәндә, мейес башына менеп, ятып йоҡлаған. Икенсе, өсөнсө көнөндә лә шулай ҡабатланған ти. Бер көн әсәһе улына тағыла. Бына нимә улым, мираҫты бушҡа ғына бирмәйҙәр. Уны алырға теләһәң, һиңә ысынлап та эшләргә тура килер тигән ти. Көнөнә әҙ булһа ла эшлә. Бәлки аҙна-аҙа ғына берәр һумды аҡсала табырһың тигән ти. Башҡа әмәл ҡалмағас, ялҡауға әсәнең һүҙен тыңларға тура килә. Аҙна буйы ул кешеләргә ялланып, хеҙмәт иткән. Берәүҙәр бер тин, икенселәре 2 тин биргән. Шулай итеп аҙна аҙағында уның кеҫәһендә бер һум аҡса булған ти. Бер һум аҡсаһын йыйғас, атаһына тағы алып ҡайтып бирә. Ҡарт тағы ла аҡсаларҙы әйләндереп ҡарап тора ла. Юҡ улым, һин тағы ла мине алдайһың тип, баҙлап торған мейескә ырғыта. Улы нишләргә белмәй, утҡа ташлана. Атай, нишләүең? Ниңә һин улы аҡсаларҙы утҡа ташлайһың тип илай башлаған ти. Күпме көс, тир түгеп эшләгән аҡсамды һин утта яндыраһың ти. Атаһы ҡарап торғанда, хәҙер ышанам улым тигән ти.
Һиңә кеше тапҡан аҡса йәл түгел ине. Ә үҙең тир түгеп тапҡан аҡса шулай ҡәҙерле була, улым. Шулай, улым. Эшләһәң аҡсаң да, үҙеңә хөрмәтең дә булыр. Эшләмәһәң, аҡсаң да кеше аҡсаларға ярҙам итмәҫ. Минең һүҙҙәремде ғүмерең буйында иҫеңдә тот, улым. Шунан ҡарт вәғәҙә иткәненсә үҙенең донъяһын улына бүләк итә.